Dyna reaction. Be ti'n gofio bob tro? Wel, oes i'n credu y dyddiadau, ydych chi roed o hanes Cymru Caerdydd, Ceri fy dad, faint o'n i'n Mae'n gyda chi tan bod yn dod? Ie, ydyn, so ni'n mynd i'n cael gan fo. O, lyflu. So beth yna. Ie, a'i bod yn dal iawn bod. Ie. Dwi'n meddwl beth i gysgu ti. Ie, bydd oer yn y tai. Bydd. Ie. A wedyn. Wel, croeso cynnes i chi yn gweld fod ymwelwyr gyda ni, yn hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni bore yma. Gweddio byddwch chi'n teimlo yn gartrefol, ond y fwy na hynny, byddwch chi'n teimlo bod Duw yn siarad gyda chi fel nynne y bore yma. Mae'n hyfryd bod nôl gyda'n gilydd. Mae sawl un ohono ni wedi bod yn y gynhadledd yn Aberystwyth, a oedd yn hyfryd istedd a bod gyda brodyr y chwiorydd yng Nghrist, yn un o'r breintiau mawr, ond mae'n hyfryd hefyd bod nôl yn y capel ni'n hunain gyda'n gilydd. Fel chi'n gweld, Meirion sydd yn arwain bore yma, a fe hefyd fydd yn arwain y cyfarfod am 5 o gloch prynhawn yma hefyd. Gweddio bydd Duw yn ei gynnal ac yn ei ddefnyddio fe. Mae dal yn wyliau, felly does dim clybiau ac yn y blaen wythnos yma, ond mi fydd y gyfarfod gweddi nos Fawrth 7:45 fan hyn, anogaeth i chi ddod cyn dechrau y tymor, lot i weddio amdano. Felly nos Fawrth
8:15 fan hyn, ac yna Sul nesaf, fi bydd yn arwain Sul nesaf. A fod yr ysgol yn dechrau'n fuan wedyn, does dim ysgol Sul. Sul wedyn fydd yr ysgol Sul yn cychwyn. Ni'n diolch i Dduw am ei gynhaliaeth ar hyd yr wythnosau diwethaf yn y cynadleddau, gwersylloedd, ymgyrchoedd, gen i'n parhau weddio bydd Duw yn defnyddio y cyfryngau yna. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, ni yn diolch am y fraint sydd gyda ni nawr i ddod gyda'n gilydd. Go arglwydd mor braf yw ei weld gwynebau'n gilydd, a bod yn ymwybodol bod ni yn perthyn i'n gilydd trwy Iesu Grist. Ond o arglwydd diolch am y fraint fwy bod ni'n cael dod ata ti yn a thrwy Iesu Grist. O arglwydd ni'n diolch i ti am ein gwaredwr. I ni'n gweddio arglwydd hyd yn oed y dydd yma, y byddwn ni'n tyfu yn ein cariad ato fe, y byddwn ni'n sylweddoli efo rhyw ffresni newydd, dy gariad di a'i gariad e, ac y bydd y pethau yma'n yn ysgwyd ni, y bydd y pethau yma'n ein codi ni, yn ôl yr angen o arglwydd, dangos i ni fwy o Iesu Grist. Bydd gyda rhai arglwydd sydd methu bod gyda ni, ni'n cyflwyno nhw'n dyner i dofal, ond cynorthwya ni nawr i daddoli di fel y gydylen ni, am bod ni'n gofyn pob peth gogoniant Iesu Grist ac yn ei enw e. Amen. Wel, bore da, ac i'n gobeithio bod Dewi a Angharad wedi cofio dweutho chi y newyddion mawr. Pwy gas y newyddion mawr wrth Dewi a Angharad? Cafodd rai ohonoch chi'r newyddion mawr. A gymryd y sbel i rai ohonoch chi i weithio fe mas. Mae e'n fyw. Mae Iesu Grist yn fyw. Dath na foi tal moel i'r drws a wedon ni wrtho fe. A oedd e'n edrych fel betai y neges mae wedi dod o fyd arall. Wel, wrth gwrs, mi ddath o fyd arall. A fe'r gweinidog. Mae Iesu Grist yn fyw. Ac mae Cristnogion felly ar hyd a lled ein byd yn gallu gorfoleddu. Rai yn gorfoleddu mewn gorthrymder hyd yn oed. Felly godwn ni i ganu yn emyn cyntaf ni. Crist ein pasg. Crist yw ein pasg ni. Mae pob di Sul yn Sul y Pasg. Fi'n cofio awgrymu unwaith pam bod wyau Pasg yn dymas, Easter eggs, dylai rieni prynu 52. So chi'n cael wy Pasg. Chi'n meddwl bod hwnna'n syniad da? Wy Pasg bob wythnos. Godwn ni ganu.
Wel, plant, pa mor bell i chi di bod yr haf yma? Pa mor bell? Rhywun di bod yn Llundain? Rhywun di bod yn Porthcawl? Y Bari? O, sad. Di, mi, be maen nhw'n neud i chi? O, chi di bod yn Aberystwyth? Borth? Ni clyw rai ohonych chi top pen parciau mewn pa bell? Chi di bod yn bell? I'r gorllewin. Pa mor orllewinol fuoch chi? Hwlffordd, waw, eich chi'n mynd yn bell ma. Right, fuoch chi yn y car, ar feic, ar fws? Rhywun di bod mewn car? Dwi efo ni, chi bod mewn car? Rhywun di bod mewn bws? Oh, mae hwn yn tragedy, yndi. Ddim di bod mewn bws. Oedd yn holl blentender di mewn bws a tren. Bws. Rhywun di bod ar feic, wedi si? Beic? Right, mae Catrin di cael half ys i. Beic, bws, tren. Rhywun di bod ar gwch? Boes bach, i'n byw bywydaeth all lawr yma. Rhywun di hedfan? Nid di hedfan, boes bach. Wel, dyma sut ych chi'n cyrraedd llefydd, ynddo? Bws, beic, car, cwch, tren ac a pheth eraill. Ond ych chi'n bod, oedd na ddyn yn y capel o'n i ynddo unwaith am Honter Ddylais, ac oedd e'n dweud, fi'n mynd yn bell bob dydd. Fi di bod i Ephesus, ythysyn. Fi di bod i Corinth. Mis nesa, fi'n cynllunio trip i Rhufain. A wedyn ni, un wythnos mae fe'n dweud, i fi a'r wraig yn i mynd i Thessalonica. A rai pobl yn deall beth oedd e'n dweud. I chi'n deall beth i'n dweud? Siwd ych chi'n cyrraedd Thessalonica? Wel, allwch chi fynd ar dren, allwch chi fynd ar fws, allwch chi fynd ar beic. Ond trwy'r Beibl, mae'r Beibl yn helpu ni i gyrraedd mannau arbennig. Tro diwetha ni'n pregethu yma, pregethes i, chi'n cofio? 1 Thessalonied, wrth gwrs, chi'n cofio. 1 Thessalonied, geson ni bregeth yn y bore, bregeth yn y nos ar 1 Thessalonied. Felly pan ges i wahoddiad i pregethu yma mis yma, o'n i'n meddwl, lle dwi'n mynd i fynd? Nôl i Thessalonica. OK, ddim eisiau bod mor excited. Ond i ni'n mynd nôl i Thessalonica ac i ni'n mynd i'r ail benod. Falle bod chi'n cofio fi'n dweud bod un peth sy'n gwefreiddio fi wrth fynd i Thessalonica yn y Beibl, fod gen i ffrind a'i wraig, 4 o blant nhw, maen nhw'n byw yn Thessaloniki. Ac maen nhw wedi dechrau eglwys yna, mae'r eglwys yn tyfu, slow fach, ac maen nhw'n chwilio am adeilad newydd, ac mae Antonis, Vicky a'r plant yn byw yn Thessalonica, so ni'n cofio amdano nhw hefyd mewn munud. So, Thessalonied, yr ail benod, Thessalonied, yr ail benod, fe wyddoch eich hunan gyfeillion, na fi ein dyfodiad atoch yn ofer. Yr oeddem eisoes wedi dioddef ac wedi cael ein sarhau fel y gwyddoch yn Philippi, ond buom yn hi trwy nerth ein Duw i dreithi i chwi efengil Duw, mor galed oedd y frwydr, oherwydd nid yw ein hapel ni yn codi o gyfeiliornad na chwaith o amhyrdeb, ac nid oes ynddi dwyll, yn hytrach fel y cawsom ein profi'n gymeradwy gan Dduw i gael ymddiried yr efengil i ni, yr ydym yn llefaru, fel rai sy'n boddhau, nid mae drolion, ond Duw, yr hwn sy'n profi ein calonau. Oherwydd, fel y gwyddoch, ni buom un amser yn arfer geiriau gweniaeth, na chwaith falster
i gelu trachwant fel y mae Dyw'n dyst. Ac nid oeddym yn ceisio gogoniant gan bobl. Gennych chwi na neb arall, y gallasem, fel apostolion Crist fod yn ddynion o bwys, ond buom yn addfwyn yn eich plith. Fel mamaeth yn meithrin ei phlant ei hun. Felly, yn ein hoffter ohonoch, yr oedd yn dda gennym gyfrannu i chwi, nid yn unig efengil Duw, ond na ni ein hunain hefyd, gan i chwi ddod yn annwyl gennym. Oherwydd yr ydych yn cofio gyfeillion, a mae'n llafur a'n llidded, yr oeddym yn gweithio nos a dydd, rhad bod yn faich ar neb ohonoch, wrth bregethu efengil Duw i chwi. Yr ydych chwi'n dystion a Duw yn dyst hefyd, mor sanctaidd a chyfiawn a difau y bu ein hymddygiad tuag ato chwi sy'n credu. Ar un modd, fe wyddoch i ni fod i bob un ohonoch fel tad i'w blant, gan apelio atoch, trwy eich annog a'ch rybuddio i fyw yn deilwng o'r Duw sydd yn eich galw i'w deyrnas a'i ogoniant ei hun. Rydym ni'n diolch i Dduw yn ddibaid ar gyfrif hyn hefyd, eich bod chwi wrth dderbyn gair Duw fel y clywsoch ef gennym ni, wedi ei groesawu, nid fel gair dynol, ond fel yr hyn ydyw mewn gwirionedd, sef gair Duw, sydd hefyd ar waith yno chwi sy'n credinwyr. Amen. I ni'n diolch i Dduw am ei air. Mae'r emyn nesaf yn atgoffa ni mae Iesu Grist, ti yw'r gair, i ni'n sefyll i ganu. Oes
Wel, yn ni'n gofyn blant, munud yn ôl, pa mor bell i chi di bod? Wel, mae Thessalonica yn bellach na hwlffordd ar borth. Ond meddyliwch bod ni yn awr, pan byddai'n dweud i ni'n mynd i weddio, mae'n help cael llyged, achos ych chi ddim yn edrych wedi ar neb arall. Mi oedd e'n help blynyddoedd yn ôl, dweud o'r plant i ddod i dwylo at ei gilydd, achos nhw ddim yn ffidlan dy dim byd arall. So, mae hwnna'n help os ych chi eisiau, dwylo at ei gilydd, cael llyged. Ac fi'n mynd i ddweud bod ni'n cael gweddio. A chi'n meddwl, ni'n gweddio bob dydd, ni'n gweddio bob dydd Sul. Ond meddyliwch beth ni'n neud, i ni'n mynd yn meddwl, yn calonau a'n hysbrydoedd, i ni'n mynd yn bell. Heb rocet, heb awyren, heb unrhyw help, neb o'n cwmpas ni, i ni'n mynd le? Le mae Duw? Mae Duw yn bob man, ond le mae Duw yn byw? Yn y nef. I ni'n mynd i'r nef. Ac i ni'n cyrraedd y nef, a mae'r Beibl yn dweud ni fod Duw ar orsedd. Gorsedd. A mae mor llachar, braidd bod bobl gallu edrych arno fe. Ac i ni'n mynd at yr orsedd, ac fe allan ni ddweud, brenin, creawdwr, allan ni ddweud yr holl pethau yna. Dylen ni ddweud sanctaidd, sanctaidd, yn ni clywed am hynny y syliau diwethaf. Ond chi'n gwybod beth wedodd Iesu Grist allan ni ddweud? Beth allan ni ddweud? Ein tad na. Duw mawr, rhyfeddol, creawdwr, un sy'n cynnal popeth, ar ei orsedd yn y nef, ni'n gallu dweud, ein tad, os ych chi'n Gristion, dyma'r braint sydd gyda chi. Felly, i ni'n mynd i ddechrau yn amser y weddi ar y gofn bod chi wedi anghofio, i ni'n mynd i weddio gyda'n gilydd, a mae hwn yn y cyfieithad newydd, nifer ohono ni wedi dysgu ein tad mewn ffordd arall. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddio, a maddau i ni ein troseddau, fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn, a phaid a'n dwyn i brawf, a'n gwared ni rhag yr un drwg, canes eiddo ti y deyrnas, y gallu a'r gogoniant. Amen. I ni yn diolch i ti, o arglwydd, fod ni'n gallu dy gyfarch di y bore yma yn dad i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am dy ofal fel tad. I ni'n diolch am dy arweiniad. I ni'n diolch bod ti'n rhoi ac yn rhoi eto ac eto i ni yn ôl ein hangen. I ni'n diolch bod ti'n rhoi y bore yma. Ti wedi rhoi bwyd i ni. I ti wedi rhoi ffordd i ni ddod i'r capel yma. I ni'n diolch am y dillad i ni'n gwisgo. I ni'n diolch am yr awyr. I ni'n anadlu o arglwydd. I ni'n diolch am harddwch, y mannau ni'n byw ynddo, pob coeden, pob blodyn, pob afon, pob môr, pob darn bach o'r traeth, yr cyfan yn roedd, gen i ti i ni. Ond i ni'n diolch yn fwy am yr arglwydd Iesu Grist, yr hodd, y trysor mwyaf, gwerthfawr. I ni'n diolch i ti am Iesu. I ni'n diolch am ei fywyd perffaith a glân. I ni'n diolch am ei fuddod yn mynd i'r groes i farw yn ein lle. I ni'n diolch bod ni wedi atgoffa'n gilydd y bore yma mewn can ac mewn emyn i fod Iesu Grist yn fyw. I ni'n diolch mai nid mewn bedd gwag y tu allan i Jerusalem a Iesu Grist y bore yma, ond i fod e'n fyw gyda ti a'r ysbryd glân yn y nef, ac i ni'n diolch o arglwydd i fod wedi galw ni i fod yn ddisgyblion iddo fe, ac ein bod ni'n gallu byw yn ei gwmni
ac ein bod ni'n gallu profi I bresenoldeb. A dyma'n gweddi mwyaf ni am yr oedfa yma'r bore yma. Mae mor braf gweld ein gilydd, ond o arglwydd, wrth gadael yr oedfa'r bore yma, byddwn ni'n gallu dweud bod ni wedi gweld eto gogoniant Iesu Grist ac wedi clywed I lais ac wedi profi I hyfryd bresenoldeb a'i gymdeithas. I ni'n diolch I ti o arglwydd bod ni yn gallu mynd a dod yn ystod yr haf. I ni'n diolch am y mannau hynny. I ni wedi gallu ymweld â nhw. I ni'n diolch I ti o arglwydd am dystiolaeth yr Efengil ar faes y sioe amaethyddol, ar faes yr Eisteddfod. I ni'n diolch I ti ar traethau gwahanol ein gwlad ni, fod na rai wedi clywed yr Efengil trwy gyfrwng y timoedd ar y traeth. I ni'n diolch I ti o arglwydd am wersyll, am gynhadledd. I ni'n diolch I ti o arglwydd trwy'r cyfan I gyd, fod na modd dwy'n tystiolaeth I ti. I ni'n diolch I ti am gyfeillion mewn mannau gwahanol o'r byd y bore yma sydd yn dwy'n tystiolaeth I ti. I ni'n diolch am Antonis a Vicky a'r eglwys yn Thessaloniki. I ni'n diolch I ti am eu bodolaeth nhw. I ni'n diolch am y tyfiant. I ni'n diolch am y rai yn ddiweddar sydd wedi dod I gredu. Ac yn arbennig yn awr, I ni'n gwyddio wrth i'r gweinidog, I wraig a'i deulu gael gwyliau dros y mis yma. Bydde di'n bendithio nhw yn helpu nhw I ymlacio ac I gael mwynhad fel teulu a paratoi I fynd yn ôl y mis Medi. O arglwydd, I ni'n gwyddio hynny am yn gweinidog yn hun yma. Ni'n diolch I ti am Emyr, y Catrin, yr plant, ac I ni'n gwyddio bydde di'n bendithio nhw. Diolch am y gwyliau maen nhw wedi gallu cael, ac gwyddio bydde di yn paratoi Emyr wrth y fe edrych ymlaen I ddod yn ôl mis Medi, I brigethu ac I arwain yr eglwys yma. I ni'n diolch bod ni'n gallu gwyddio am yn gilydd yma, ond hefyd y rai sydd ddim yma'r bore yma, ddim yn gallu bod. I ni'n gwyddio am rai sydd yn gwrando adre ar-lein. I ni'n gwyddio am rai o arglwydd sydd yn mynd trwy cyfnodau anodd, heriol. Bydde di o arglwydd yn agos ac yn ei bendithio nhw ym mhob ffordd. I ni'n gwyddio o arglwydd y bydde di eto yn helpu Cristnogion mewn mannau le mae yna broblemau mawr, rhyfel a newyn o arglwydd. I ni'n diolch fod yna rai yn gweinidogaethu yn y sefyllfaoedd mwyaf dyrys ac anodd, ac bydden nhw hefyd yn profi dy help di. Clyw o arglwydd yn gweddio ni'r bore yma, ac fel I ni eisoes wedi gweddio, maddau I ni eto o arglwydd pob bai yn derbyn, ac o arglwydd cadw ni'n saff rhag profedigaeth, ac o arglwydd I ti, yn wir I ti yn unig, efo pob anrhydedd, parch, mawl a gogoniant. Amen. Wel, mewn ambell I gapel ac eglwys, mae yna draddodiadau bach gwahanol, maen nhw'n rhoi doi emyn at ei gilydd, a dyna dwi wedi gwneud y bore yma. Achos oedd doi bennill o angryffus ddim yn teimlo'n ddigon. So, oedd yna emyn arall ar yr un, wel, gwynebu fi ar yr un tudalen. Felly mae yna 4 pennill â chi o ddymuniadau ac o deisefiadau a gwerthfarogiad angryffus o'i gwaredwr fe godwn I ganu.
Wel, o'r diwedd, ar ôl hir aros, cawsom glywed am y cynllun mawr. Glywsoch chi am y cynllun mawr? Cynllun dyfodol rygbi yng Nghymru. Beth ych chi'n meddwl am y cynllun? Gofynnodd y boi i wraig yn Llanelli. Mae hwn yn bwrw'r stwffyn mas o bopeth. Na beth mae ddi'n meddwl am y cynllun yma. Wel, byddwch chi ddim yn syni bod ni fynd i feddwl am gynllun mwy y bore yma. Beth yw cynllun Duw am yr eglwys? Beth yw cynllun Duw am yn eglwys ni? Beth oedd cynllun Duw am yr eglwys yn Thessalonica? Dyna le fuon ni y tro diwetha. Fe welson ni yn Llyfr yr Actau 17, benod gyntaf hefyd o Thessaloniad, fod Duw wedi dechrau eglwys. Oes na rhywbeth mwy gwefreiddiol na chlywed fod eglwys wedi dechrau yn y fan hyn ac yn y fan arall. Ac fe ddefnyddiodd Duw Paul a'i gyfeillion yn Thessalonica. Fe ddefnyddiodd Duw i pregethu nhw, fel gewn ni weld mewn munud, i ddechrau yr eglwys. Fe welson ni fod na nifer o nodweddion i'r eglwys yma. Fe welson ni rhywbeth am safle sicr yr eglwys. Yn ddaearyddol yn Thessalonica oedd yr eglwys. Mae Paul yn dechrau'r llythyr yma trwy atgoffa bobl Thessalonica i chi yn Nuw, i chi wedi eich lleoli yn saff ac yn sicr a Duw, Duw y Tad a'r arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio yn yr adnodau cyntaf fe nath Paul ddymuno y byddai gras a chariad y Duw yma yn llanw'r eglwys. Pob gras yn yr eglwys fawr, fri yn y nef ac yma yn Thessalonica. Ac wedyn ni mae Paul yn cydnabod gweithgarwch ffydd y Thessaloniad. Hefyd llafur i cariad nhw a'r dyfal barhad. Nid Cristnogion wythnos oedd rhain, nid Cristnogion gwersyll a Cristnogion cynhadledd oedd y bobl yma, ond Cristnogion oedd yn dyfal barhau, wythnos i wythnos, o fis i fis, o flwyddyn i flwyddyn, yn dyfal barhau. A'r dyfal barhad yna yn tarddu o'r gobaith oedd gyda nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Paul yn atgoffa nhw trwy'r gair, a'r ysbryd yn drwm ar y gair yna, trwy'r gair a'r ysbryd, fe ddath y newyddion da atoch chi, a gawsoch chi argyhoeddiad. Eto, nid rhywbeth dros dro, argyhoeddiad dofn, fod y pethau yma yn wir, a ddath y cyfan yn sail eich bywyd chi. Ac yn wir, mae'r dystiolaeth amdano chi wedi mynd ar hyd lle. Mae wedi mynd i Achaia, lan yr hewl, ac mae wedi mynd ymhellach i Macedonia. Mae pobl yn sôn am yr hyn a ddigwyddodd yn Thessalonica. Ond gofyd yr apostol wrth gwrs yw, oedd e'n goffa gadael. Oedd e ddim yn cael aros. Ond mae Paul yn argyhoeddiedig o'r hyn nath e, o'r hyn lwyddodd ei wneud yn eu plith nhw, mae hwnna yn mynd i sicrhau dyfodol. Hynny yw, mae yna gynllun. Nid cynllun eto fel dwi'n dweud, jyst plannu eglwys a dechrau eglwys, ond cynllun parhad yr eglwys. A dyna i ni'n edrych arno yn yr ail benod yma. Mae Paul yn dweud bu weinidogaeth yn effeithiol. Mae yna waniaeth rhwng effeithiol a llwyddiannus. Oedd na lwyddiant, ond nid llwyddiant y byd yma, ond roedd yng ngweinidogaeth i yn eich plith chi yn effeithiol. A beth dwi am wneud y bore yma, oherwydd dyna sy'n digwydd yn yr 13 adnod cyntaf yn yr ail benod yma, ydy edrych ar nodweddion gweinidogaeth apostolaeth.
A fyddech chi eisiau gweinidogaeth llai, na gweinidogaeth apostolaidd. A beth yw nodweddion? Beth yw'r pethau hynny sydd yn nodweddu gweinidogaeth apostolaidd? Beth yw'r priodoleddau? Beth oedd sail y weinidogaeth yna? Beth oedd sylwedd y weinidogaeth yma? Beth oedd sicrwydd y weinidogaeth yma bu Paul yn ei ymarfer yn Thessalonica? Nawr, falle bod chi'n gofyn, wel, beth yw pwynt gwybod hynny? Move on, mae rhaid dweud yn gyfer. Hwna'n hen hanes. Wel, nage. Oherwydd does dim gweinidogaeth arall i'r eglwys Gristnogol. Dyma nodweddion gweinidogaeth gobeithio pob eglwys. I ni wedi sôn am gweinidog ar ei wyliau, mae'r gweinidog yn dod yn ôl. Ac mae gan y gweinidog cyd arweinwyr, henuried yn yr eglwys. Beth yw ni'n disgwyl? Beth yw disgwyliadau? Hwna rhywbeth diddorol iawn i drafod yn dweud. Beth yw'n disgwyliadau ni o weinidogaeth yr eglwys? Beth yw'n disgwyliadau ni o weinidog yr eglwys ac o arweinwyr yr eglwys? Ac i ni'n gofyn y cwestiwn hynny nid mwyn i barnu nhw, mae modd trafod gyda'n gilydd, ond mwyn yn bennaf i weddio dros nhw, i weddio dros gweinidogaeth yr eglwys. Gweinidogaeth yn eglwys ni, gweinidogaeth eglwysi eraill yn y ddinas yma, gweinidogaeth eglwysi trwy Gymru, gweinidogaeth nawr. Gweinidogaeth sydd yn digwydd yn nawr yn Thessalonica. Beth dylen nodweddu y weinidogaeth? Beth yw'r patrwm a'r model beiblaidd wrth i ni feddwl am wasanaeth a gweinidogaeth? Beth yw'r cynllun? Beth yw'r plan? Wel, i ni'n cael yn yr adnodau yma. Nawr, 3 peth. Mae amser yn caniatáu ni o leia sôn am 3 peth i'r gweinidogaeth yma. Yn gyntaf, i ni'n gweld mwy nag unwaith, i ni wedi gweld yn y benod gyntaf, welson ni fe yn Actau 17, gweinidogaeth y gair. Mae Duw ei hunan yn cyfathrebu, yn datguddio ei hun trwy air y gwnaethbwyd y greadigaeth i ni'n byw ynddo. Mae Duw yn siarad yn yr Hen Testament, yn siarad i Noah, siarad i Moses, siarad i Abraham, Isaac a Jacob, siarad gyda Dafydd, datguddio ei hun. A mae Duw wedi danfon i weisio nef i Thessalonica, a maen nhw wedi datguddio Duw a'i fab Iesu Grist. Ac maen nhw wedi gwneud hynny trwy'r gair. I ni eisoes wedi sôn yn y benod gyntaf, 6 adnod, dath y gair atoch, a dath y gair mewn nerth ar ysbryd glân. Nid jyst cyrraedd mewn amlen, nath y gair yma. Nid jyst cyrraedd dros y radio, ond roedd yr ysbryd glân ar waith. Mae'r ysbryd glân yn cymryd y gair yma ac yn defnyddio'r gair yma yng nghalonnau y bobl. Wedyn ni yn yr ail adnod, buom yn hi trwy nerth ein Duw i dreithi i chwi. Mae yna treithi, mae yna cyflwyno'r gair wedi digwydd. Wedyn ni yn adnod 8 a 9, cyfrannu a phregethu yr efengil. Mae'r gair yma'n cael ei rannu, mae'r gair yma yn cael ei bregethu. Roedd na mwy nag un pregeth. Chi'n cofio Paul yn mynd yn gyntaf i'r synagog, a trwy'r bregeth, trwy'r gair, roedd e'n ymresymu. Roedd ei amddangos fod y Mesaia, fod Iesu Grist, yr un a gafodd ei addo yn yr Hen Testament, wedi dod yn awr ym mherson Iesu o Nazareth. A chi'n sylwi, mae canolbwynt mawr y gair gafodd ei bregethu, i rhannu y gair fuodd ar wefus ac ar galon yr apostol. Mae'n dweud wrthon ni, yr efengil. Dyma'r ffocws. Gyda chi fi ddarllen yr adnodau yn Actau 17. Yn ôl a'i arfer a'r Paul i mewn i'r synagog am 3 saboth yn ymresymu â hwy
ar sail yr ysgrythyrau. Nid mynd yna gyda'i feddwl a'i opiniwn a'i syniadau fe'i hunan, ar sail yr ysgrythyrau, gan esbonio a phrofi fod yn rhaid i'r Meseia i ddioddef a chyfodi wrth y meirw. A wedyn ni uchafbwynt y cyfan hwn, yr Iesu hanesyddol o Nazareth. Hwn yw'r Meseia. A hwn yr wyf yn ei gyhoeddi yn eich plith. Chi'n sylwi'r ffocws felly, Iesu Grist, i berson, i waith, yn arbennig ar y groes a'r atgyfodiad. Doedd Paul byth yn blino ar y neges yma. Mae e'n her i weinidogion a rai sy'n treithi'r gair ac i chi gytre hefyd sydd yn hyfforddi'r plant, rai o'n sy'n darllen y gair gytre. I chi'n dod nôl eto ac eto ac eto. I ni ddim fod i grwydro o ddiwrth yr efengil yma. I ni'n gwybod yn hanes yn cenedl ac hanes yr efengil yn gwlad ni pan fi'n a grwydro o ddiwrth yr efengil yma. Dyna fel y ddechreuodd y problemau i gyd. Dyw Paul byth yn blino ar y neges yma. Ar hyn a ddigwyddodd yn Thessalonica, a gobaith mawr pob gweinidog a phregethwr a gathro ysgol Sul fod hyn yn digwydd, dyma sydd yn creu eglwys, dyma sydd yn cadw eglwys, y gweinidogaeth y gair, yr hyn ni'n darllen amdano yn adnod 13. Yr ydyn ni'n diolch i Dduw yn ddibaid ar gyfr'r hyn hefyd, eich bod chwi wrth dderbyn gair Duw. Dyna pam ni'n dod i oedfa, dyna pam ni'n agor y Beibl. Ie, mae yna le i drafodaeth, ie, mae yna le i gwestiynu. Ond pen draw y cyfan yw derbyn y gair yma, croesawu'r gair yma, un calonnau. Ac wrth i chi dderbyn y gair, meddai Paul, fel y clywsoch ef gennym ni, croesawu nid fel gair dynol. Nawr, dynion oedd yn siarad y gair, dynion oedd yn ysgrifennu'r gair, dynion oedd yn cofnodi neges Duw. Ond nid gair dyn yw e. Mae Paul yn dweud, nid fel gair dynol, ond fel yr hyn ydyw mewn gwirionedd, sef gair Duw. Wrth i ni gael gweinidogaeth y gair, ni'n clywed y gair, ni'n croesawu'r gair, mae yna rhywbeth arbennig am y gair yma. Gair Duw yw e. Ac mae e'n wirionedd. Mae e'n wirionedd i gyd. Does dim gwall. Does dim byd wedi llygru'r gair yma. Mae'n ambell i beth, falle, weithiau wedi cael ei llygru yn y cyfieithu, felly mae rhaid ni fynd nôl, i ni'n diolch am y bobl ni sy'n deall Groeg, deall yr Hebraeg, ac maen nhw'n dweithio ni hwnna, dyma beth oedd y gair yma'n golygu. I ni'n diolch am bob esboniad. Ond, yr argyhoeddiad yma, wythnos i wythnos, allwn ni fod yn saff, allwn ni ddod yn plant, allwn ni ddod yn bobl ifanc, allwn ni ddod o unrhyw un yma, oherwydd dyma'n gobaith ni, a dyma'n disgwyl ni, bod ni'n clywed gair y gwirionedd. Nawr, mewn byd, le chi'n clywed am cynlluniau dyn, cynllun rygbi, cynllun politigaeth, cynllun pobl, yna bobl yn Rhydychen, wrth os un wedi dweud, maen nhw'n dod at ei gilydd, 25 mlynedd gyda ni ar ôl i fod ar y blaned yma. Wel, oce. Dim amser da fi fynd i ddadle neu esbonio hynny i chi, falle bod nhw'n wir, falle bod nhw ddim yn wir. Ond, nid fake news i ni'n cael o'r gair yma, ond gair y gwirionedd. Mae e'n wir. Mae e'n ddibynnol. Mae e'n credadwy. Mae e'n sicr. Mae e'n saff. Mae e'n graig. I ni wedi canu am graig o dan yn traed ni'r bore yma. Yn stormydd bywyd, mae e'n graig. Mae e'n oleuni. Mae e'n awyr iach. Fe mewn i stafell weithiau, peth gyntaf, wel, i fi'n dweud yw, agorwch ffenest. Awyr iach.
A mae'r gair yma'n bopeth i ni. Ac felly, i ni'n ddisgwylgar. Mae rhywun wedi sôn, fi'n credu, syl diwetha, dylen ni fod ar flaen y set. Y gair yma. Dwydwch mwy wrthai. Mwy am yr Iesu. Dyma oedd yn digwydd yn Thessalonica. Dyma ddechreuodd yr eglwys, dyma sut gafodd yr eglwys i chynnal, a tyfu, a datblygu. Sylwch chi yr ymadrodd hyfryd. Gair Duw sydd ar waith yno chi. Mae ar waith yn eich meddwl chi. Mae wedi ffurfio meddwl Cristnogol. Mae ar waith yn eich calon chi a'ch ysbryd chi. Mae'r gair ar waith. Mae'r gair, meddai rhywun unwaith ar gered, mae'r gair yn cerdded trwy ein gwlad ni weithiau yn dweud. O langeitho i lan ymddyfru ac ymellach. Mae'r gair yma mor bwysig. Felly gweddion am weinidogaeth y gair. Diolchon am bob gweinidogaeth i ni wedi cael a gweddiwch yna. Dyma rhan o'r cynllun. Dyw'r cynllun ddim yn newid mis Medi pan oedd y gweinidog yn ôl. Bydd e'n dal i gydio yn y Beibl. A bydd e'n agor y Beibl i ni. Wel, gweddiwch. Bydd e'n gweld pethau. A bydd e'n dweutho ni. Chi wedi clywed y newydd da? A byddwn ni ddim yn gweud, pa newydd da? Mae e'n fyw. Pwy sy'n fyw? Mae e'n fyw. Fi farw. Mae e'n fyw. Mae'n dod yn ôl eto. Dyna oedd neges fawr y gair yn y fan hyn. Gweinidogaeth y gair. Peth cyntaf. Ond, nid dim ond gweinidogaeth y gair. Mae yna rhywbeth yn cyd-fynd neu'n cyd-gerdded gyda hynny. A dwi'n galw y peth yma'n gweinidogaeth gofal. Care ministry. Mae yna word ministry, y gair, a mae yna ofal. Chi'n cofio yn y benod gyntaf, ar 5 adnod, mae Paul yn dweud hyn, fe wyddoch chwythau hefyd pa fath rai oeddem ni. Fe o'ch chi'n edrych, gwrando ar y gair, ond fe o'ch chi'n edrych ar yn bywydau ni. Fe wyddoch chi pa fath rai oeddem ni yn eich plith eich mwyn chwi. A trwy'r ail benod, ar 13 adnod, i ni'n cael yr ymdeimlad mawr yma fod na ofal gan yr apostol dros y rhai oedd yn Thessalonica. Gofal, cariad, concern, yn harddu'r weinidogaeth fugeiliol yma. Gweinidogaeth bugeiliol, gweinidog ac arweinwyr yr eglwys, fel arweinwyr, bugeilied, os liciwch chi, a nynne fel defaid, ba, me, crwydro fan hyn, crwydro fan draw, eisiau casglu at yn gilydd, a mae eisiau gwneud hynny gyda gofal a gyda chariad. Mae adnod 7 ac 8 yn tystio yn diwe. Mae Paul yn defnyddio'r gair hoffter a nwyldeb. Dath y bobl yma'n annwyl i'r apostol Paul, a fe hefyd yn annwyl iddyn nhw hefyd. Felly mae yna ddarlun hyfryd yma o nid yn unig rannu'r gair, ond rannu bywyd. Mae'r darlun hyfryd yn dod iddi ben llanw, dybio i, yn y darlun hyfryd i ni'n cael yma, o'r apostol Paul yn gweld ei hun fel mam. Yn adnod 7 ac 8, mae'n gweld ei hun, adnod 11, fel mam, ac wedyn ni, adnod 11, fel tad. Mam addfwyn yn meithrin. Nawr, yn y Groeg, y syniad yw, nid jyst mam, ond mam sy'n meithrin. Hynny yw, mam sy'n bwydo i babi. Nursing mother. Cyn bod y botel yn cyrraedd, byddai'r holl famau yma yn bwydo, un ffordd oedd i fwydo o'r fron. Ac felly oedd yr agosatrwydd yna, oedd y signo. Hyd yn oed sŵn y signo, os ych chi'n licio pethau fel hyn. Hyd yn oed sŵn y signo. A gweld y darlun yna, o agosrwydd, o gariad. Ac wrth gwrs, ymroddiad. Ymroddiad y fam. Ty le mae'n mynd, ty beth mae'n neud. Mae yna gri, mae'r fam yn adnabod y gri,
Nid cri cwyn yw e, ond cri llath. A mae Paul yn dweud, fel hyn fies i yn eich pelithri. Gweinidogaeth sy'n gofalu am blant, sydd yn ei bwydo nhw, sydd yn ei meithrin nhw. Maen nhw wedi cael eu geni, ond nawr mae rhaid i magu nhw a'i meithrin nhw. A dyma nod, dyma'r cynllun y weinidogaeth. Ac wedyn ni, cariad a gofal rieni yn gweithredu ar lles i plant, ac wedyn ni y tad, y fam a'r tad. Mae Paul yn dweud yn y fan hyn yn diwe. I chi'n dystion i Dduw. Yr un modd yr oeddwn ni yn gofalu amdanoch bob un ohonoch fel tad i'w blant. Ac mae'r tad yn y fan hyn ar ôl arbennig apelio atoch chi. A'ch annog chi. A'ch rybuddio chi weithiau. Mae'r cyfan yma'n dod yn y weinidogaeth oherwydd cariad. Mae yna apel yn dod o'r gair ac o'r arweinyddiaeth yr eglwys. Mae yna hyfforddi yn dod, mae yna meithrin. Weithiau mae yna rybydd. Mae e mor bwysig. Roedd y bugail da yn rybuddio am y rai oedd tu allan i gylch y praidd. Allen nhw newidio'r praidd. Oedd yna gymaint o broblemau a gymaint o anawsterau. A mae Paul yn dweud i ni'n gofalu chi. A mae hynny wrth gwrs yn wir am weinidogaeth yr Efengil. A'r nod, beth yw'r nod? Yn y gofal, yn y caru, yn y cywiro, yn y rybuddio. Wel, o gan Paul i'n dymuniad, fi eisiau chi fyw yn deilwng. Fi eisiau chi fyw yn deilwng o'r arglwydd Iesu Grist. I'n cofio llyfr yn dod mas pan cyfnod byr fi sy'n gweithio i Mudiad Efengylaeth Cymru, ond yn y flwyddyn fi sy'n gweithio, fi'n credu mae'r flwyddyn dath y llyfr allan gan Peter Jeffrey. Oedd un llyfr wedi dod mas ganddo, All Things New, chi wedi dod yn Gristion, a wedyn ni dath llyfr arall allan. Ac teitl y llyfr yna, fi'n credu, ath ei ail brint, o'n i'n danfon nhw ac yn pacio nhw i fynd i bob man, Walk Worthy. A dyma'r cynllun. Dyma cynllun yr eglwys. I ni eisiau yn aelodau ni, i ni eisiau pawb sydd yn dod o dan gweinidogaeth y gair a gweinidogaeth y gofal yma i fyw yn deilwng. Meddyliwch chi bod chi'n gwisgo Crys Cymru am pêl-droed neu am rygbi, neu gwisg criced Morgannwg, neu gwisg ysgol, a chi ddim yn deilwng o'r wisg. Wel, yn y fan hyn, dymuniad yr apostol, bydde pobl yn byw yn deilwng. Fi o'n ni, meddai Paul, yn sanctaidd, yn gyfiawn, yn ddifau, ein hymddygiad tuag atoch chi sy'n credu. A'r peth ryfedd am yr Efengil, y peth ryfedd am y gair yma, mae ei roi'r un dymuniadau i ni. I ni eisiau byw yn wahanol. I ni ddim eisiau bod yn debyg i'r byd, i ni eisiau bod yn debyg i Paul. Wel na gennit yma beth oedd y nod. Fod yn deilwng o Dduw. I ni eisiau plesio Duw, meddai Paul, yn y benod yma. Ac i ni eisiau chi fod yn deilwng o'r Efengil ac o'r Duw yma. Hynny yw, mae'r holl nodweddion y weinidogaeth gofal yma, allech chi ddweud yn Grist debyg. Bod yn debyg i Iesu Grist. A dyma'r nod yn y gofal i gyd. Wel, sut mae hynny'n bosib, meddech chi? Sut mae'n bosib i gael y fath drawsnewid, i gael y fath ailgyfeirio yn digwydd yn bywyd ni. O'n i eisiau byw i'n hunain, o'n i'n perthyn i deyrnas tywyllwch, o nawr mae yna nod newydd, mae yna amcan newydd, mae yna weinidogaeth sydd mor bwysig. Sut mae'r cyfan, le mae graidd a ffynhonnell y bywyd yma mae Paul yn ei ddisgrifio? Wel, mae'n dod yn y 12 adnod. Rwy'n apelio atoch chi, a'ch annog a chybuddio i fyw yn deilwng, a dyma fe, o'r Duw sydd yn eich galw.
Nawr mae ffurf y ferf yma yn cwmpasu popeth. Gorffennol, dyfodol a presennol. Mae Duw wedi'ch galw chi. Trwy'r weinidogaeth yma, ddigwyddodd rhywbeth ryfeddol i chi. Dath na alwad o lys ucha'r nef gan brenin tragwyddoldeb. Fe nath eich galw chi yn Thessalonica. Nath eich galw chi. Felly dyma'r peth ola ni eisiau edrych arno'r bore yma. Ni wedi edrych ar gweinidogaeth y gair. Ni wedi edrych ar gweinidogaeth gofal. A'r gweinidogaeth sydd yn dod oherwydd galwad. Mae Duw wedi ein galw ni. Dyma gwaith yr Efengil. Dyma gwaith pob gweinidogaeth. Galw. Dod â llais Duw i fyd, i gymdeithas, i ganol pob man a phob lle. Fod llais Duw yn cael i glywed. Fod cynllun Duw yn cael sylw gan bobl. Mae e wedi'n galw ni. Nawr, beth allwn ni weid am y galwad yma? Wel, mae yna gyfres o bregethau fan hyn, ond yn fyr y bore yma, mae yna alwad cyffredinol. Mae'r alwad yma yn mynd trwy'r byd i gyd y bore yma. Mae'r alwad yma yn mynd i bob cenedl a phob iaith. A fydd hi'n alwad effeithiol? Wel, mae'r Beibl yn dweud ni, mae yna fath beth a galwad effeithiol, penodol. Chi'n cofio beth glywson ni fan hyn y bore yma? Ath y gair allan i Thessalonica, bob man a phob lle. Ond, fe glywsoch chi'r gair a'i groesawu fe. Beth oedd y gwaniaeth? Fe glywsoch chi'r gair ac oedd yna rhywbeth yn y gair. Rhywbeth oedd yn eich denu chi. Mae yna rhyw bwer. Mae yna rhyw allu yn yr alwad yma i gyflawni pwrpas Duw. Fe glywsoch chi'r gair ac oedd y gair yn effeithiol. Roedd yr alwad yn effeithiol. Galwad gras, galwad trigaredd. Galwad fel glywodd y disgyblion cyntaf. Dyna lle oedden nhw, ar lan môr Galilea. A fe glywson nhw'r llais. Oedd yna laisi eraill ar lan môr Galilea, prynu, gwerthu, pysgotwyr, a phob math o leisiau eraill. Ond oedd yna lais i'n bore. Lais gan y dyn yma, o Nazareth, Annwyd y Methlem. A mi ddwedodd e, dyma ddwedodd e. Galw nath e, dilynwch fi. Chymod beth ddigwyddodd? Gadewon nhw yr hwydau a'r cychod a dilyn. Gwrando ar yr alwad yma. Roedd hi'n alwad effeithiol. Galwad i edifyrhau, newid cyfeiriad. Galwad oedd yn cyfeirio nhw yn llwybrau cyfiawnder. Galwad i weinidogaethu a tystiolaethu lle bynnag oedden nhw. Fe glywodd Paul yr alwad yma. Galwad i newid, galwad nath i lorio fe. I ni wedi canu emynau bore yma. Mae yna bobl wedi clywed y llais yma. Ann Griffiths yn clywed y llais. Eraill yn clywed. Dath yr alwad yma atyn nhw. Galwad. Galwad i berthyn, i deulu Duw. Galwad, medder gair yn y fan hyn, eich galw chi yw deyrnas. Gadewch teyrnas y byd. Gadewch teyrnas tywyllwch. Gadewch pob teyrnas arall sydd bydd yn cael ei dirwyn i ben rhyw ddydd. Roedd Thessalonica yn rhan o deyrnas mawr ymerodraeth Rufeinig. Ddath honna i ben. Rise and Fall yw teitl y llyfr. A mae yna bob peth yn cael ei ddweud am yn byd ni, fel wedys i. Gwybodysion Rhydychen yn dweud, 25 munud sydd yn ni ar ôl. A bydd y deyrnas yma yn dod i ben. Wel, ond ni'n perthyn i deyrnas arall. Mae Duw wedi galw chi yw deyrnas. Mae yna'r fath beth a teyrnas Duw. Mae Duw yn frenin. Mae Duw yn reoli. I ni'n mynd i ganu emyn i orffen. Saif, brenhiniaeth, fawr yr Iesu. Ac i chi'n cael eich galw i'r deyrnas yna.
Nawr fi'n gwybod bod hwnna'n llorio ni, mae hwnna'n dangos i ni'n holl gwendidau, yn holl ffeileddau chi, ond mae'n rhoi peth balchder i chi. Gawson ni negeseuon hyfryd, gwych yr wythnos diwetha. Yn ffrostio. Ni'n perthyn i Iesu Grist. I ni yn y deyrnas. A dyma sy'n lliwio popeth. Dyma sy'n lliwio agenda yn wythnos ni fel teulu, fel eglwys, fel Cristion. Y deyrnas. A nid rhywbeth bach siabi mor deyrnas yna. Oedd y Cristnogion yma yn Thessalonica yn perthyn i leiafrif. Lleiafrif fel welwn ni heno, diolch yn ôl heno, yn clywed mwy, ni'n clywed heno gafodd ei gwrthrymu, a'i gwatwar, a'i dilorni. Lleiafrif bach hwnnw. Ond mae'r deyrnas yma yn cysylltu ni a un o'r rhyfeddodau mwyaf hanes, mwyaf tragwyddoldeb, gogoniant. Mae darllen y gair yma reiddiol yn diwedd. Yw deyrnas a'i ogoniant. A medde'r gwybodysion, allwn ni gyplysu'r ddau. Teyrnas gogoneddus yw hon. Mae gogoniant yn perthyn i'r deyrnas yma. Pam? Wel, teyrnas Dduw yw hi, a Duw i hun yn llawn gogoniant. Mae e'n dangos i ogoniant, y nef sy'n datgan, gogoniant Duw. Mae'r greadigaeth yn datgan i ogoniant e. Y gair am wnaethbwyd ein gnawd, mi oedd yn byw yn ymplith ni a welsom ei ogoniant. Fi oedd gogoniant Duw ym Methlem, ac yn Nazareth, ac yn Jerusalem. Fi oedd gogoniant Duw dan gwmwl i rai ar y groes. Ond ar forau'r atgyfodiad, wel, mae yna rhyw ffrwydrad rhyfeddol eto. Ogoniant, mae e'n fyw. Mae Crist yn fyw. A chi'n gwybod beth mae Iesu Grist yn dweud? O dad, am y rai yr wyt ti wedi ei roddi i mi, fy nymuniad i yw iddynt hwy, fod gyda mi. Lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. I ni'n mynd i gael tragwyddoldeb o syllu, o weld yr ogoniant. Big screen yn nefoedd, a byddwn ni fyna'n eistedd, ac yn edrych ar ei hyfryd wedd am dragwyddoldeb. Nawr, dyma pen draw pob gwaith a gweinidogaeth. I ni'n teimlo weithiau mae'r weinidogaeth yn anodd, mae'r weinidogaeth yn llafurus, mae'r weinidogaeth ddim i weld yn effeithiol, heb sôn am bod yn llwyddiannus. Ond os yw un weinidogaeth Cristnogol, a gair a gofal yna fe, mae e'n weinidogaeth y deyrnas a gogoniant. A felly mae yna rhyw ogoniant. Na gyd i chi wneud felly yw sgubo dail yn y ffrynt. Mae yna rhyw ogoniant yna sy'n sgubo dail. Mae'r saint ar gerdded. Mae'r saint ar y mat. I chi'n wario'r organ, i chi'n helpu gyda'r cyfryngau beth bynnag yw nhw. A mae'n rhan o waith y deyrnas. I chi'n darllen y gair gytre. Chi'n tystiolaethu yn yr ysgol. Mae yna Cristnogion ym mhob man ac ym mhob lle. Mae yna rai sydd wedi bod yn carchar yn dweithio ni. Bod nhw wedi gweld weithiau mwy o ogoniant Iesu Grist mewn carchar na welson nhw mewn pwlpit. Richard Wurmbrand. Yn carchardau Romania, weles i gogoniant mwyaf Iesu Grist. Mae'r peth lleia, chi'n rhoi glas o ddŵr, chi'n rhoi copaned o de, yn fy enw i, brenin y deyrnas, a'i ogoniant. Bydde i ogoniant Iesu Grist lewyrchu trwy'n gweinidogaeth ni, lle bynnag i ni. A hynny wrth gwrs mwyn i glod ef. Amen. Wel, fi'n credu mai dim ond yn llyfr y Bedyddwyr ych chi'n cael yr emyn yma, a felly at llyfr y Bedyddwyr Iesu, saif brenhiniaeth mawr Iesu. O ti'n gyfarwydd ar tôn? Da iawn, os yw Steve yn gyfarwydd i ni'n gyfarwydd. Y godwn ni ganu. Yes,
i ddiw a'i fab yr ysbryd glân, y bôr gogoniant a'r anrydedd y bore yma. Ac o arglwydd diolch am bob braint sy'n dod i ni wrth i ni fod yn perthyn i dy deyrnas o goneddus di. Ac yn awr, bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw, y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân gyda ni am byth. Amen.